Une série de coïncidences est en train de se répéter pour l'Espagne de façon très mystérieuse et tout semble nous ramener à leur sacre de 2010. Je vous explique. En 2010, José Mourinho reprend la tête du Real Madrid après une saison blanche. Cette année, en 2026, après là aussi une saison blanche, un certain José Mourinho est sur le point de reprendre la tête de l'équipe. Pour l'autre club madrilène, même chose. En 2010, l'Atlético perd en finale de Coupe du Roi. En 2026, l'Atlético perd là aussi en finale de Coupe du Roi. Côté Barça, l'histoire se répète aussi. Lors de la saison 2009-2010, le club conservait son titre en Liga et remportait la Supercoupe d'Espagne. Lors de la saison 2025-2026, le Barça conserve son titre en Liga et remporte la Supercoupe d'Espagne. Donc bon, c'est bien, on reste en Espagne, mais en Europe maintenant. Est-ce que les choses se répètent de façon aussi bizarre? Eh bien, à part en France, oui. Bayern, vainqueur de la Bundesliga 2010 et 2026, l'Inter, vainqueur de la Serie A 2010 et 2026, Première Ligue, Chelsea en 2010, Arsenal en 2026, deux clubs londoniens. Donc bref, la saison est terminée, nous arrivons au 11 juin, date de début de Coupe du Monde en 2010 et 2026, avec une même affiche pour ouvrir le bal, Afrique du Sud, Mexique. L'Espagne arrive alors pour la Coupe du Monde 2010 en tant que championne d'Europe en titre. Encore une fois, c'est exactement la même chose pour l'Espagne en 2026, après leur sacre à l'Euro en 2024. En 2010, cette sélection arrive donc en tant que grande favorite, notamment grâce à une génération dorée de jeunes joueurs barcelonais. Et en 2026, l'Espagne arrive là aussi en tant que grande favorite, notamment grâce à une génération dorée de jeunes joueurs barcelonais. Cette année, l'Espagne a tellement poussé la théorie qu'aucun joueur madrilène ne jouera la Coupe du Monde 2026. Bref, cette équipe se retrouve donc dans le groupe H en 2010 et en 2026. Dans leur groupe, une équipe sud-américaine dirigée par un même homme, Marcelo Bielsa. Et on va y rester en Amérique du Sud avec une Colombienne, Shakira, qui interprète lors de ces deux Coupes du Monde l'hymne officiel de la compétition. Alors, si après toutes ces coïncidences, l'Espagne a remporté la Coupe du Monde 2010, vous savez très bien ce qu'il peut se passer cette année.